Haino hai kwchang boyar sibchai phaikha mass gathering separate state Tipraland Tiprasa dophano mwthangnai IPFT kotor lukuthum panda wngkha Chakmaghat gramno. NDA ni partner wngwi chwng samung tangwi tongo. Chwngno je kok rikha 2018 o, chwngno je kok rikha 2018 o, a kokno chwng poito narwgwi, a kokno chwng bisas chawi, tabuk chwng porjonto Tripura haste o bo chwng NDA chwngno jodi clearance jodi rwo hwnkha khe, chwng IPFT no samung nangliya, IPFT ni dabi no chwng ri manliya, IPFT ni dabi wngliya hwnwi Bharat Sarkar ni hoite jodi notice. IPFT long live! Tipraland swnamnai! Maisa choba khlainai! Chini tei alka bodol yakarwi chini dolo phainano chwng lamsogo! Motha yakarwi IPFT phainano chwng lamsogo! IPFT! Tipraland! Hambai. Ideology abo NDA sarkar jotesto sonman rwi tongo, jotesto respect rwi tongo, chini bo poito tongo, Tripura hani Tiprasano phiyoknani thang tanibo, Tripura hani Tiprasano kaisa laibuma kotor khlainani thang tanibo, IPFT ni bisingtwi khlainani thang tanibo, NC Debbarmani mano mwkthang khlainani thang tanibo, tabukni present Bharat sarkarni Honorable Prime Minister bini leadership ano Tripura hasteni Tiprasarok yoksama manai, abono chwng poito khlaino tabuk swk porjonto chwng NDA ni partner o chwng achugwi tongo, NDA ni partner wngwi chwng samung tangwi tongo. Chwngno je kok rikha 2018 o, chwngno je kok rikha 2018 o, a kokno chwng poito narwgwi, a kokno chwng bisas chawi, tabuk swk porjonto Tripura haste o bo chwng NDA ni partner wngwi chwng tabuk bo nasingwi tongo. Otherwise, chwngno jodi clearance jodi rwo hwnkha khe, chwng IPFT no samung nangliya, IPFT ni dabi no chwng ri manliya, IPFT ni dabi wngliya hwnwi Bharat sarkar ni hoite jodi notification ongkhorwi phai hwnkhe, aphuru chwng baidhyo wngnai IPFT party je NDA sarkar bai chwng kha miliwi samung tangwi tongthanibo agami dinni bobishyot abo chini thanibo chwng siddhanto nanani bagwi baidhyo wngnai. Tabuk se porjonto chwngno kok rwi tongo, chwng bai baksa tongdi, chwng norokni thanibo, NC Debbarmani thanibo, NC Debbarmani imangno mwkthang khlainani thang thanibo, chwng norokno jotesto chubamung rwnai, jotesto chubachu khlainai. Bharat sarkarni somosto jara, NDA sarkarni somosto jara partner tongnairok ebong parliamentary Bharat sarkarni jara kotor kologo jara daityo tongnairok, Honorable